Shwmai a chroeso I dudalen cyfryngau cymdeithasol Menter Cwm Gwendraeth felly. Nawr fel rhan o ddathliadau 30 a Fenter, ni'n awyddus iawn I glywed barn y bobl ifanc am yr iaith Gymraeg ac am syniadau i'r dyfodol I helpu hybu'r iaith. Felly yn ymuno gyda ni heddi am sgwrs, mae rai o swyddogion y chweched o Ysgol Maes y Gwendraeth. Felly yn gyntaf gael groesawu chi I gyd i'r sgwrs. Mae gyda ni Garen, Ifanc Harad, Celt a Mae. Felly diolch I chi gyd am ymuno gyda ni heddi. Felly gael ddechrau wrth longyfarch chi yn gyntaf, pob un ohonoch chi ar cael eich dewis I fod yn rhan o dîm swyddogion yr ysgol. Beth oedd drefn cael eich dewis I fod yn rhan o'r tîm de, a da fi at o ti Garen a wedyn Efa yn gyntaf gyda hwnna. Wel, diolch yn fawr am ein llongyfarch ni. Dwi'n siŵr fydde yn cyd swyddogion ni'n cytuno mi bod ni I gyd oll yn ddiolchgar iawn o'r cyfle I gynrychioli'n ffrindiau ni'n y chweched ac Ysgol Maes y Gwendraeth hefyd. Wel, o ran y broses ymgeisio, yn gyntaf, roedd rhaid I ni ddeall beth fydde mafel ar ôl hon yn golygu mewn gwirionedd. A felly, fe wnaethon ni dderbyn cyflwyniad oddi wrth beneithiad y chweched o ran beth yw dyletswyddau prif swyddog a'r hyn maen nhw'n ei wneud. Wedyn y cam cyntaf wrth ymgeisio oedd ysgrifennu llythyr cais ar gyfer y rôl. A yn y llythyr yma, wnaethon ni drafod ein addasrwydd ar gyfer y rôl a'r hyn y gallen ni ei gynnig ar gyfer ein cyd-ddisgyblion ni yn y chweched. Yn bersonol, y cyfle I gynrychioli fy ffrindiau I gyd yn y chweched dosbarth wnaeth annog I ymgeisio. Felly dyna oedd rhan gyntaf y broses. Gwych, da iawn. A wedyn Efa, beth oedd y broses yn y rhan nesaf? So'r cam nesaf oedd angen I greu fideo yn cyflwyno'n gweledigaeth ar gyfer y chweched. A hwn o'n I angen wneud fideo. A yn bersonol, annog Cymreicdod a codi ymwybyddiaeth am iechyd meddwl o'n I eisiau pwysleisio fel swyddog, so na beth o'n I wedi cyflwyno yn y fideo. Waw, war y te. Wel, mae rai fi wedi, fi'n credu bod y broses wedi newid tipyn ers o'n i'n ysgol, a mae rai fi wedi, fi'n siŵr bod pob un o'n chi'n haeddiannol iawn o fod yn y rôl fel uwch swyddogion yn yr ysgol, felly da iawn chi. So symud mlaen felly, a nawr eich bod chi wedi cael eich penodi, beth yw'ch rôl chi nawr fel swyddogion, os na ddigwyddiadau neu syniadau gyda chi am be hoffech chi wneud a chael mas o'r flwyddyn fel uwch swyddogion, felly da fi eto ti Celt cynta wedyn Mae gyda hwnna. Wel, yn bersonol, fi'n teimlo fel y beth cyntaf mae angen unrhyw dîm o swyddogion neu prif swyddogion gwneud unwaith nhw'n cael ei ethol yw gweithredu ar, fel wedodd Efa, popeth wnaethon ni addo gwneud yn y fideos a'n llythyron cais ni. I fi'n credu hyrwyddo cydraddoldeb trwy gydol yr ysgol oedd a neud siŵr bod pawb yn cael y cyfle teg ar ôl dod nôl o'r cyfnod clo yn enwedig gyda pethau falle o'n nhw'n stryglan gyda achos yn amlwg oedd y ddysgu ar y we yn anodd iawn trwy gydol y cyfnod clo. A wedyn fi'n teimlo fel rhywbeth arall o'n i'n goffa wneud, a ni dal yn goffa wneud, yw codi arian yn amlwg, fe bach o draddodiad yn Maes y Gwendraeth I wneud rhywbeth eitha mawr pob blwyddyn wythnos plant mewn angen ym mis Tachwedd. A just hyrwyddo'r achos wedyn, a ni wastad yn joio'n wythnos na wedyn. Na fe, gret. Mae, beth amdano ti? Wel, yn debyg I Celt a Efa, fi'n credu mae fe'n rili bwysig bod ni'n gwthio disgyblion I siarad Cymraeg. Achos y Ysgol Gymraeg mae fe'n hynod o bwysig. Yn enwedig achos mae'r iaith yn marw allan bach. Fi'n credu dylen ni rili wthio neu'n siŵr bod pawb yn defnyddio fe. A yn ail, jyst neu'n siŵr bod pawb yn iawn. Fel wedodd Celt, mae dy fi'r rhan syniadau. Oedd y cyfnod clo yn anodd I lot o bobl. Nes I ffindo fe'n rili galed I ganolbwyntio hunan fi, yn enwedig ar sgrin. So, jyst I wneud siŵr bod pawb yn iawn, bod iechyd meddwl pawb yn iawn, bod pawb yn teimlo'n gyffyrddus I fynd lan I siarad gyda ni, neu unrhyw ddisgybl, neu unrhyw staff sy'n fodlon helpu. A fi'n credu mae hwnna'n rili bwysig I wneud yr ysgol yn le saff I bawb. Na beth yw. Beth sy'n wych I glywed yw bod eich syniadau chi yn debyg. Felly pan chi'n dod ati fel tîm wedyn, mae fel sef bod chi gyd ar yr un don fel petai, a felly byddwch chi'n ffindo fe yn haws gobeithio I weithio gyda chi fel tîm, gyda'ch syniadau a'ch angerdd chi yr un peth. Felly gwych I glywed yna. Felly Garen, faint o bwyslais byddwch chi'n rhoi ar yr iaith Gymraeg yn ystod y flwyddyn nesaf yn eich rôl fel swyddogion?
Wel, mewn cyd-swyddogion wedi'n barod ni gyd yn teimlo'n angerddol dros y Gymraeg, a felly mae'r Gymraeg yn elfen ganolog ein gwaith ni fel swyddogion yn Ysgol Maes y Gwendraeth. Yn bersonol, mae'n fraint arno i allu astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, a fel swyddog, felly rwy'n teimlo dyletswydd ac anger dros y Gymraeg a'r angen i hybu yn iaith ni'n yr ysgol. A yn bersonol, dwi'n meddwl rhan fawr o fod yn swyddog yw bod yn ffrind a bod yn agored tuag at ddisgyblion eraill. A rwy wastad yn mwynhau dechrau sgwrs am cyd-ddisgyblion a bod yn agored os mae'n bryderon gyda nhw, a hynny wrth gwrs sgwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. O ddilyn sôn am y clo a'r trafferthion mae nifer o ddisgyblion wedi cael yn ystod y cyfnod hwnnw. Yn ystod y clo, roeddwn ni'n actif fel tîm o swyddogion, fe wnaethon ni recordio gwasanaeth dydd Gwyldewin ddigidol ar gyfer disgyblion yr ysgol. A hefyd, rydym ni fel swyddogion yn cefnogi gwaith fforwm Cymreictod yr ysgol, rhan o y system Llais Maes sydd gyda ni yn Ysgol Maes y Gwendraeth. Enghraifft prosiect annog defnydd y Gymraeg ar gyfer disgyblion iau yr ysgol, a hefyd mae yna nifer o weithiau celf o gwmpas yr ysgol. Enghraifft, mae yna furlun newydd prydferth iawn, byddwn ni'n dweud, ger mynedfa'r ysgol. Hefyd, ar gyfer y chweched dosbarth, ni'n rhedeg cyfrif Instagram sy'n uwchleuo'r Gymraeg, enghraifft wrth hysbysu disgyblion y chweched am fuddion astudio yn y brifysgol drwy gyfrwng Gymraeg ac ysgol o'r eithau'r Coleg Cymraeg ag ati. Ie, gwych. Mae'n swnio fi, mae siwgr yn mynd ymlaen gyda chi, a chi'n barod yn ei gymaint i hyrwyddo'r iaith. A beth ni'n gallu gweld fyd yw eich bod chi'n mynd i arwen y ffordd fel tîm o brif swyddogion i weddill yr ysgol, a fi'n siŵr bydd gweddill yr ysgol wedyn yn eich dilyn chi o dan yr arweiniaeth yma i chi'n dangos. Felly, Lili Mae, os dda fi eto ti de, wyt ti'n gweld bod digon o gyfleoedd mas na i chi ar hyn o bryd i gymdeithasu ac i wneud pethau yn y Gymraeg, neu hoffech chi weld mwy o bethau na beth sy'n mas na ar hyn o bryd? So, pwy fath o bethau chi'n hoffi wneud yn y Gymraeg ar hyn o bryd? Wel, nes i actually ofyn i cwpl o ddisgyblion yn y chweched, os oedd unrhyw beth yn nhw i weid. A oedd cwpl o'n nhw wedi gweud bydden nhw'n hoffi gweld mwy o gyfweliadau yn maes chwaraeon yn y Gymraeg. Achos yn Seland Newydd, maen nhw'n siarad yn eu iaith nhw yn gyntaf cyn ymateb yn Saesneg. A fi'n credu hwnna'n lyflu. Mae fe'n dangos bod nhw'n really caru eu iaith nhw. A fi'n credu bydde hwnna'n neis iawn bod ni fel Cymru yn neud hwnna. A mwy o hysbysebion yn y Gymraeg fyd. Fi'n credu bod digon o hysbysebion da ni, a bydde hwnna'n neis i weld. A hefyd mwy o gigs Cymraeg, jyst mwy o bethau hwyl allan ni fel pobl ifanc wneud i ddod â'i gilydd a jyst i siarad yn Gymraeg a jyst cymdeithasu. Bydde fe'n neis iawn. Ie, na beth yw e, gret. Syniadau gwych fyna. Fi'n siŵr hefyd, mae'r un o'n syniadau gallwn ni wir symud blaen gyda fyd. Maen nhw'n rhywbeth gallwn ni wneud ar lefel gymunedol i symud blaen gyda fe. Felly syniadau gwych. Felly Efa, os da fi eto ti nesaf, os newn ni gyffwrdd tyma bach ar siw mae pethau yn yr ysgol wedi bod i chi ers Covid, a siw mae pethau wedi newid. Mae wedi bod yn flwyddyn a hanner anodd iawn dros ben i chi fel disgyblion yn amlwg. Yn amlwg chi wedi colli mas ar bethau. Pa fath o bethau chi wedi colli mas arno i chi'n teimlo fel disgyblion yn ystod y flwyddyn a hanner diwetha? Wel, mae'n anodd bod ni wedi tyfu lan yn yr ysgol yma yn edmygu y chweched a really yn gweld eisiau y rhyddid sydd â nhw. Nawr bod ni wedi cyrraedd yma yn anffodus, mae Covid wedi bwrw. Mae lot o bethau yn wahanol. Mae'r ystafell chweched yn gwbl wahanol, mae fe fwy fel ystafell astudio nawr. Dim lle i gymdeithasu, really. Mae fe'n anodd oherwydd y cyfyngiadau yn bellhau cymdeithasol gwisgo mae gyda. Mae fe yn anodd, a mae'n anodd i ni, a mae hefyd yn anodd i'r athrawon fyd, cos maen nhw'n deall o ble ni'n dod. Fi'n ffindo fe'n anodd fyd ni fel blwyddyn 13 yn agos iawn gyda blynyddoedd 13 ysgolion gwahanol, ysgolion fel Brwmyrddin. So mae'n anodd bod ni ddim wedi gallu trefnu partion chweched a stwff, fel pethau ni'n edrych mlaen am pan ni'n edrych lan at y chweched. Mae'n anodd bod ni ddim wedi gallu wneud hwnna, gan bod ni yn ffrindiau agos gyda disgyblion yn yr ysgolion yna. Ond ni wedi wneud y gorau ni'n gallu. Ni'n joio, mae chweched dal yn dda. Ie, na beth yw e, fi'n gwybod. Fi'n siŵr, ni wedi addasu i'r raddau nag ni, i'r ffordd newydd. A fi'n gwybod yn amlwg chi'n colli mas o bethau, ond ar y llawer, lle bod ambell i beth hefyd i chi dal yn gallu mwynhau. A gobeithio, os byddwch chi'n mynd i'r brifysgol neu beth bynnag, bydd yr canllawiau
yn neud siŵr bod chi'n gallu cael y profiad normal i ni gyd yn cael pan i ni'n mynd i'r brifysgol neu beth bynnag, neu gobeithio yn y mision nesaf i ddod gyda'ch gweddill o'r flwyddyn yn y chweched. Felly Celt, os da fi eto ti nesaf de, faint mae trefn pethau fel aroliadau a gwaith cwrs ac ati wedi newid i chi oherwydd canllawiau Covid? Yn amlwg, fi yn gallu cydymdeimlo gyda cybac o ran y ffaith mae fe'n anodd iawn i gallu penderfynu beth sy'n digwydd haf nesaf pan yn amlwg ni'n byw yn amser le mae pethau newid mor gloi, ond yn bersonol, sa'n twmlo fel wnaethon nhw weithredu digon cloi o ran gweithio ni beth oedd yn digwydd. O'n i'n twmlo fel, o'n i ar athrawon wedi cael ei gadael yn y dywyllwch tan wythnos diwethaf, really. A fi'n gwybod maen nhw wedi gweud ar y funud bod aroliadau mewn mlaen, ond sa'n twmlo fel maen nhw'n gwneud digon o ran tynnu lawr ar y faint o waith sydd i wneud. Fi'n gwybod yng Gymraeg, fi'n gwybod yn lle wneud, fi'n credu 7 cerdd ni'n neud 6. Nawr yn amlwg mae fe'n welliant, ond sy'n credu mae fe'n mynd digon bell o gwbl. Ie, na beth yw yn amlwg, yn gallu gweld wrth eich ateb bod pethau wedi bod yn anodd i chi, a gobeithio ar ystod y mision nesaf bydd y cyfathrebu falle, neu'r clirdeb yn dod i chi wrth gybac o ran eich aroliadau a'r gwaith cwrs ac ati. Felly, Lili Mae, os da fi nôl at y ti de, a hefyd i Garen hefyd, yw wedi bod yn rwystredig gorfod addasu i'r ffordd yma o weithio yn yr ysgol, neu erbyn hyn ydych chi wedi dod yn gyfarwydd gyda fe a jyst gorfod delio gyda'r sefyllfa, rili? Wel, ar y dechrau oedd e'n rili galed, fi'n credu. Oedd pawb yn ffindo fe'n rili anodd i gadw'r mygyder no a gorfod aros yn bell bant o ffrindiau. Oedd e'n rili galed, yn enwedig ar ôl y cyfnod clo, yn enwedig bod bant o'n ffrindiau am siwrd gymaint o amser, a wedyn bod yn yr un ystafell nhw, ond ddim yn gallu twtio nhw a siarad gyda nhw mewn ffordd agos. Oedd hwnna yn galed, ond fi'n credu ni jyst i addasu fe nawr, a mae pawb yn wara teg yn dilyn y rheolau, mae pawb yn parchu'r ffaith bod rhaid i ni wneud hwn i helpu pawb arall. Mae pawb yn dilyn y rheolau wara teg. Ie, yn anffodus, ni gyd yn yr un sefyllfa yna fe. Garen, beth ydy'r rheolau wedi llacio tymed yn ystod yr wythnosau diwethaf sy'n chi ddod nôl yn mis Medi o ran pethau fel y swygod, efallai? Wel, o hyd mae gyda ni weithdrefnau megis systemau un ffordd ac yn lluniau eistedd mewn dosbarth ac ati, a ni'n cymryd y profion llif ochrol dwywaith yr wythnos. Ond fel o'ch chi'n nodi, mae'r swygod wedi byrstio os hoffech chi, a mae hynny'n caniatáu mwy o wneud gyda blynyddoedd eraill yr ysgol. A ni wedi bod yn ffodus iawn, ni wedi gallu cael trip adeiladu tîm ar gyfer y chweched yng Ngwersyll yr Urdd yn Llangrannog, a dwi'n meddwl bod ni gyd yn y chweched dosbarth yn ddiolchgar iawn o allu cymdeithasu gyda'n gilydd mewn gwirionedd ar ôl cyfnod hir iawn o ddysgu ar-lein. Felly, dyn ni gyd yn ddiolchgar iawn o'r dychwelyd i'r normaledd ar ôl cyfnod mor hir. Ie, na beth yw da iawn, wych i glywed bod pethau yn dechrau llacio i chi i fod yn deg. Felly, os newn ni gloi'r sgwrs, felly, diolch i chi gyd am eich amser heddi. Mae wedi bod yn bleser i fod yn onest i ddod i siarad gyda chi ac i cael sgwrs am rai o'r syniadau a beth sy'n digwydd gyda chi yn yr ysgol. Ond os newn ni gloi'r sgwrs, felly gyda nôl i drafod y Gymraeg, ac yn gyflym allai i ni orffen, os na i ofyn am ryw fath o syniad neu rhywbeth hoffech chi weld mwy ohono i geisio symud y Gymraeg mlaen yn ardal Cwm Gwendraeth. Felly, os da fi i falle Efa a Celt am hwnna, Efa, da fi eto ti gynta. Fi'n credu, pan o'n i'n ifanc, o'n i arfer mynd i theatr Menter Cwm Gwendraeth felly, a ni'n mwynhau blynydde nes i treulio fyna, i'n gallu perfformo, neu beth o'n i'n caru wneud drwy gyfrwng y Gymraeg gyda criw o bobl o ysgolion gwahanol, lleoliadau gwahanol, nes i ffrindiau oes fyna. Fi'n credu bydde agor rhywbeth fel la eto, hysbysebu fe mwy, bydde hwnna'n fuddiol iawn, fi'n credu. Fi'n credu bydde cael rhyw fath o fel trigger rock Cwm Gwendraeth. Fi'n credu bydde lot o pobl oedran ni ieuenctid yn mwynhau hwnna'n fawr. Fi'n credu popeth drwy gyfrwng y Gymraeg, fi'n credu bydde fe'n fuddiol iawn. Ie, na fe, gwych. A Celt, beth amdano ti? I ymelaethu'r bywyd o ddefa, falle cael rhywbeth i gallu clymu
yr holl ysgolion yma at ei gilydd mwyn gallu gwneud rhyw glwb neu glybiau at ei gilydd fel bod ni'n gallu yn amlwg mwynhau cwmni'n gilydd trwy gyfrwng y Gymraeg wedyn. Ie, na fe, gwych. Wel, mae rai fi gweud, mae'ch angerdd a'ch syniadau chi yn arbennig. Mae wedi bod yn bleser i siarad gyda chi prynaw yma. Wy'n edrych mlaen os rhywbeth i falle cydweithio gyda chi yn ystod y misiodd nesaf. Fyddai mewn cyswllt gyda'ch penaethiad y chweched i weld fel allwn ni fel menter i cydweithio gyda chi o ran y syniadau yma, achos i fod yn deg, chi yw'r bobl ifanc, chi sy'n gwybod beth i chi eisiau o ran hyrwyddo'r iaith Gymraeg ac i symud yr iaith Gymraeg mlaen yn yr ardal. Felly mae cydweithio yn ystod yr wythnosau a'r misiodd nesaf. Fi'n gwybod bydd pethau'n anodd, ond yn y dyfodol rhyw ben bydd canllawiau yn llacio a mi fyddwn ni nôl gobeithio cyn bo hir i ryw fath o normalrwydd. Felly mae cydweithio gobeithio yn ystod y misiodd nesaf, enwedig yn y cyfnod sy'n ar ôl gyda chi yn yr ysgol, bendant yn rhywbeth wy'n ymwyddus i wneud, yn enwedig ar ôl siarad gyda chi heddi a'r anger sydd gyda chi tuag at yr iaith. Felly diolch i chi gyd am ymuno gyda ni. Byddai'n edrych ymlaen i sgwrsio rhywbryd to gobeithio yn ystod y flwyddyn ac i cydweithio ar prosiectau eraill. Ond am nawr, pob lwc i chi yn ystod yr wythnosau a'r misiodd sydd wedi dod a gweddill eich diwrnodau chi yn yr ysgol. A welwn i chi cyn bo hir. Diolch. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr.